Tuliszkowie 227. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja obchodzono razem z przypadającym w tym miesiącu Świętem Strażaka oraz jubileuszem stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości. Z tej okazji po mszy przed kościołem pod wezwaniem Świętego Wita odsłonięto pamiątkowy obelisk. W południe na Placu Wolności w Tuliszkowie po odegraniu hymnu państwowego delegacje samorządu, mieszkańców gminy miasta Tuliszków, Rady Powiatu Tureckiego, Prezydium Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego Związku OSP RP, OSP Tuliszków oraz Gminnego Koła PiS złożyły wiązanki kwiatów pod pomnikiem Tadeusza Kościuszki. Ten rok jest rokiem szczególnym, niezwykle radosnym, bo 100 lat temu odzyskaliśmy niepodległość. Polska po 123 latach ponownie pojawiła się na mapach Europy i świata. Ale 100 lat temu wybuchło powstanie wielkopolskie, a 560 lat temu Tuliszków otrzymał prawa miejskie. Warto o tych datach pamiętać i takie doniosłe wydarzenia świętować. Drodzy Państwo, mam ogromny zaszczyt powitać wszystkich zgromadzonych. Poczty sztandarowe, kombatantów, druhny i druhów strażaków. Witam wszystkich gości i wszystkie osoby obecne w dniu dzisiejszym. Przychodząc tutaj, do kościoła i pod pomnik Tadeusza Kościuszki, dajecie wyraz patriotyzmu i przywiązania do wartości zawartych w treści Konstytucji 3 maja. Wartości te mają charakter uniwersalny i ponadczasowy. Wzorowały się na nich miliony Polaków w kraju i za granicą. Również i teraz czerpiemy to, co najcenniejsze z zapisanych kart tej ustawy majowej, pierwszej europejskiej konstytucji, która została opracowana przez najświetlejsze umysły doby oświecenia, przez ludzi, którym na sercu leżało dobro naszej ukochanej ojczyzny. Podczas części artystycznej uroczystość swoim występem uświetniły Zespół Seniorów Jesień oraz Orkiestra Dęta Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Program czwartkowego wydarzenia dopełniły uroczystości związane z obchodami Gminnego Dnia Strażaka, podczas których uhonorowano zasłużonych druhów.